Fa alaika bitawakkuli 'alallahi subhanahu fi maudhi'ir rizqi, maka mestilah di atas kamu dengan tawakal di atas Allah Subhanahu pada tempat rezeki, wal hajati, dan hajat kamu, bikulli halin, dengan tiap-tiap keadaan. Jadi, meunyoe rezeki nyoe memang harus tahadapi dengan tawakal, maka mestilah di ateueh tanyoe ureuëng meuiman nyoe, soal rezeki nyoe tanyoe harus selalu bertawakal. Ketika berbicara soal hajat udeb, ketika berbicara soal rezeki, maka di ateueh persoalan nyan harus dengan tawakal. Jadi hana cara laén, jadi harus dengan tawakal. Wa dzalika li amraini, dan demikian itu karena dua boh urusan. Pakon harus tawakal? Dua boh alasan jih. Ahaduha at-tafarrughu lil ibadati wa yatamasya laka minal khairi haqquk. Salah satunya supaya at-tafarrugh, supaya na kesempatan bagi ibadat, wa yatamasya laka, dan berlaku bagi kamu daripada kebaikan sebenarnya. Alasan nyang pertama pakon tanyoe dalam udeb nyoe harus tawakal pada masalah rezeki dan kebutuhan udeb. Alasan nyang pertama, supaya tanyoe na kekosongan tuboh dan na kekosongan batin untuk melakukan ibadah dan kebaikan dengan sebenar-benarnya. Supaya na kesempatan dan na kekosongan jiwa. Tanpa tawakal, kekosongan batin dan kekosongan tuboh nyoe han tatemukan untuk taisi dengan kebaikan dan taisi dengan ibadat. Fa inna man lam yakun mutawakkilan fala budda min isytighalihi an ibadatillah. Maka bahwa sungguh siman yang tiada ia bertawakal, maka tiada boleh tidak daripada bimbangnya daripada ibadah Allah, bisababil hajati wa rizki wal maslahah, dengan sebab hajat dan rizki dan maslahah. Meunyoe ureuëng hana tawakal dalam soal rezeki, nyan pasti ureuëng nyan akan selalu terbimbangi dengan masalah rezeki, akan selalu terbebani dengan masalah kebutuhan udeb, akan selalu galau terkait dengan masalah kebaikan-kebaikan dalam udeb. Hal-hal pokok, dengan peureuna ni meningkatkan taraf kehidupan. Jadi akan selalu galau. Padahai jih harus tapisahkan dua macam. Iji soal rezeki nyoe iji soal nyang meukleh. Soal tawakal nyoe iji meukleh lom. Peue makna meukleh? Tawakal hana tawakal, susah hana susah, nyan iji hana mengubah apapun iji soal rezeki. Tateurimong hana tateurimong, peue nyang ka geuatô lé Allah soal hajat udeb dan rezeki keu geutanyoe, nyang rezeki nyan iji teutab lagée nyan, han meugeusé dan han meuubah. Meusé tanyoe teungoh neubi lé Allah meusé mudah rezeki. Nyan rezeki nyan jih akan teutap mudah. Sebagaimana seubalik jih, apabila tanyoe teungoh neupeuseumpit rezeki lé Allah. Meunyoe teungoh neupeuseumpit rezeki lé Allah, rezeki nyan teutap seumpit. Beda jih sagai, peue beda jih sagai? Dalam kondisi tanyoe teungoh teujeupit soal rezeki, apabila tanyoe iktimad bahwa rezeki nyoe neuatô lé Allah, nyan kesempitan rezeki nyoe han mengganggu kehidupan. Han merusak tatanan udeb tanyoe. Emosi tanyoe hana berbeda antara teungoh mudah rezeki dan teungoh seumpit rezeki. Hana beda antara teungoh na péng deungon teungoh hana péng. Pakon? Karena tanyoe tabangon tanyoe deungon keuyakinan bahwa nyoe ata nyang neuatô lé Allah. Meunyoe hana mampu tahadapi soal keubutuhan nyoe deungon tawakal, maka emosi tanyoe iji akan terbangun sesuai dengan kondisi nyang tahadapi. Meunyoe teungoh na péng, meuri gagah bak tajak. Meunyoe teungoh hana péng meuri kuyu. Ya, ya berarti mantong terpengaruh dengan kondisi rezeki nyoe. Ya, meunyoe teungoh na péng gét, até teungoh hana péng dumpeue salah. Até teungoh hana péng, teungoh han sép péng, nyan beurigén rata sagoe, beungéh teutrok keu manok. Nyan tanda, tanda peue tanyoe soal rezeki nyoe hana mampu tanyoe tahadapi dan tasikapi dengan sikap tawakal. Tetapi meunyoe iktimad até tanyoe bak Allah, saat teungoh hana rezeki nyoe beutôi tanyoe hana rezeki. Dan di saat yang sama tanyoe teungoh na hajat, na keubutuhan nyang harus terpenuhi. Meunyoe iktimad tanyoe, até tanyoe bak Allah, keubutuhan nyoe apabila jih beutôi-beutôi keubutuhan nyang menyangkut hajat dasar udeb manusia, maka nyoe atra nyoe neujamin lé Allah. Untuk neuberikan hajat udeb nyan keu geutanyoe lé Allah hana meucéh deungon breuh lampang, hana meucéh deungon péng nyang kana lam dompet. Allah mampu memberikan dengan caranya sendiri. Na cara droeneuh Allah untuk neuberikan atra nyan keu geutanyoe. Cuma nyang hana kadang-kadang tanyoe pusit, nyang hana kon han sép hajat udeb. Nyang hana bak geutanyoe adalah jaminan untuk memenuhi hajat udeb. Karena tanyoe makhluk leumoh, karena tanyoe makhluk laéh, karena tanyoe makhluk laéh, nyang dudoe kon nyang até hana tanyan seolah-olah ansang hana keubutuhan. Miseu contoh bunoe, nyoe kan ka poh miseu, nyoe ka poh, karab poh teungoh 4. Poh 6 seupôt teuk kan ka tapajoh beuseupôt? Ka tapajoh beuseupôt. Nyoe berarti meunyoe poh 4, poh 5, poh 6, na watée wajéb teuk. Tapi tanyoe, untuk keu seupôt nyoe sapeue lom na. Meunyoe tabuka tem breuh idéh rumoh ka kosong. Hana. Péng lam dompet han sép, hana. Nya kah? Breuh hana. Péng teuta keuneuk bloe hana. Nyoe kondisi bèk pike peue, nyoe kondisi nyang sangat biasa geuhadapi lé ureueng agam. Cuma meunyoe ureueng agam jih karena mental agak kreueh jih beda. Wajéb teuk watée, nyoe watée wajéb teuk. Breuh hana, péng gohlom na, kiban cara? Meunyoe ureueng nyang kuat jiwa geuh nyan, nyan mampu geuseumike rasional dalam wajéb nyoe. Teutap geuhnyan mampu teunang, geuseumike geuhnyan mantong mampu geuseumike deungon jeureunih, geuduek geupike nyoe kiban cara nyang wajéb teuk nyoe breuh gohlom na, aneuk miet ipak ka ipreh, péng hana ngon na lam tabloe. Nyan meunyoe ureueng na ketegaran jiwa, ureueng kuat jiwa. Meunyoe ureueng hana kuat jiwa, nyoe inoe ka geuwét-wét. Nyoe ka stres. Nyoe ka stres. Jadi hana mampu lé geuseumike secara rasional. Ureueng pakon roh geuceumeucue, salah satu jih roh ceumeucue karena geuhnyan han ék geuhadapi beuban lagée nyoe, karena hana keumampuan baten bak geuhnyan menghadapi persoalan nyoe. Meuseu geujak bak jalan, umpama jih. Meuseu teungoh lam kondisi 2 jeuem teuk peureulée péng, geujak bak jalan meureumpok péng bak jalan. Péng rhot meureumpok. Ya kan? Seulaén untuk tajaga sebagai lukatah ka han jeuet tacok. Han jeuet tacok. Tetapi meunyoe tanyoe hana kuat mental, meunyoe tanyoe jiwa tanyoe hana kuat dengan tawakal pada soal rezeki, nyan ban meureumpok nyan roh tacok. Nyan até tacok, tapulang memang, tapulang, han teuk tapeugah, han teuk tatanyong soe. Tetapi keu uroe nyan tatanyong, atai ilée siat, tanyan tapeuseungab droe teuh ilée, tabloe breuh ilée, tapuwoe keudeh, singoh tatanyong nyoe kan? Jadi até lagée nyan peue teuma akibat jih? Akibat jih tanyoe telah melakukan pelanggaran terkait dengan harta benda ureueng karena tanyoe hana kemampuan menghadapi soal rezeki nyoe dengan benar. Dengan betul. Nyang keujeuet, dan ingat tu. Na lôn kalon salah satu wawancara disurvei. Disurvei ureueng, peureuna ni, sebab-sebab ureuëng terjebak dalam cumcu. Disurvei. Hanyoe kon lôn peugah keu ureuëng inong, nyoe meusti hasil penelitian jih. Salah satu ureuëng agam, salah satu sebab ureuëng agam roh geucok ata gob, nyoe bak TV lôn kalon. Roh geucok ata gob, salah satu sebab jih adalah tuntutan kebutuhan dari rumoh. Teuga that. Maksud jih kon rayeuk ituntut. Kon rayeuk, teutapi karena hana mampu geuhadapi soal rezeki nyoe jih na ék treun, sabab ka geuceurita bunoe, 10 ribèe ka hana le péng. 10 ribèe hana le péng. Teutapi meunyoe teungoh hana péng, ada 10 ribèe ka hana. Man até teungoh hana, ditekan ureuëng hana péng. Hai 10 ribèe, pada até hana péng, ada 10 ribèe ka hana cit. Meunyoe ureuëng ditekan, maksud jih baik ditekan lé aneuk harus na, atau ditekan lé ureuëng laén, lé keuluwarga harus na, pat geucok. Apabila han ék geutheun tekanan-tekanan nyoe keuh, inoe keuh ureuëng roh geupeubuet sesuatu nyang seuharus jih dalam kondisi normal, dalam pikiran normal, harus jih ata nyoe han akan geulakukan, teutapi karena hana lé normal cara geuseumiké bunoe, maka roh geupeubuet atra nyang meusti jih hana peureulée untuk geulakukan. Jadi, dudoe imbas jih, jih rayeuk. Ha, jadi imbas jih dudoe meulebar, imbas jih meulebar. Nah, maka meunyoe untuk tajaga droe dari keumungkaran mantong, tajaga droe dari perbuatan haram mantong hana memungkinkan, brat untuk tajaga. Meunyoe soal rezeki nyoe tanyoe han ék tatawakal, apalagi tanpa tawakal, na reuncana tanyoe takeuneuk peubuet ibadat, na reuncana taineuk keuneuk isi udeb nyoe deungon ibadat, deungon baik dan ibadat deungon serius. Nyan cit hampir hana memungkinkan. Nyan hampir hana mungkin. Pakriban? Pakon? Karena tanpa sifat tawakal, tanpa tawakal pada soal rezeki, nyan hana mungkin na keuteunangan batin, na keuseumpatan di dalam batin tanyoe untuk ibadat. Imma zahiran wa imma batinan. Baik zahir maupun batin. Tuboh lahé maupun tuboh batin. Lahé tuboh tanyoe, lahé tuboh tanyoe hana keuseumpatan. Pakon? Karena pertama tanyoe leulah. Leulah nyan, nyang paleng brat leulah jih kon leulah ngon takeureuja. Nyang paleng brat leulah, leulah karena energi tuboh tanyoe diseurap oleh pikeran tanyoe nyang teungoh galau. Meuseu na tom neurasa leumoh. Pakon leumoh? Leumoh karena teungoh meupikiran, teungoh susah, kan? Nyan meunyoe leumoh teungoh susah, meucuh ai deukeuet. Beda ijih ngon leumoh teuh tawoe i blang bunoe man siuroe. Dari beungoh sampai seupôt tajak u blang, seupôt baru tawoe. Hék teuh takeureuja, kon leumoh teuh cit. Teutapi beda antara leumoh hék takeureuja deungon leumoh tanyoe meupikiran. Meunyoe tanyoe hana tawakal, nyang paleng mengganggu adalah pikiran tanyoe. Pikiran teuh nyang paleng mengganggu. Até mengganggu pikiran, iji energi tuboh nyoe iji ipeuhabéh. Habéh energi tanyoe dalam tuboh. Sehingga ureuëng meupikiran, biasa geuduek meunyoe nyoe kursi. Meunyoe ureuëng teungoh meupikiran, jih geuduek biasa kon ngon punggong geuduek, ngon rueng, ya kah? Ya kah? Ya, leumoh meudeh payah geuduek, payah geuduek ngon rueng pakon? Karena hana lé keukuatan lam tuboh gobnyan, bèk ilée dan peugah meulaén untuk geuduek hai. Ma meunyoe ureuëng model geuduek ka payah ngon rueng, geuseumbahyang kiban kira-kira? Ya, peue ék khusyuk, abéh-abéh doa geubaca khusyuk lé, ék meunan? Hana mungken. Nyan si atra nyang ka hana mungken. Imma bitalabin wa kasbin bil badan ka'ammatir raghibin. Adakala dengan mencari dan berusaha dengan badan seperti umum orang-orang yang gemar. Tuboh meunyoe hana tawakal akan sangat hék bak imita rezeki nyan. Hana keujeuet piôh pih. Hana keujeuet piôh pih. Siminggu ka 7 uroe. Ya, siminggu tujoh uroe. Meunyoe bak surah lagée kamoe meukat, dan meujeuet beuna siminggu bék tujoh uroe, tamah lom. Ya, beuna meulapan 19 uroe. Jadi pakiban neubayangkan laju kah? Ya, neubayangkan laju pakiban leulah. Start phon dari beungoh. Seupôt. Selesai. Oh, lheueh nyan tamah lom. Lheueh tamah lom, lheueh Maghrib lom tamah. Sampai deungon poh 10, poh 11 malam. Man meunyoe nyoe terus-menerus talakukan, meusti takira-kira na ureuëng, meusti takira-kira, meusti bunoe lah. Meunyoe takira-kira, meunyoe lagée nyoe meusti takeureuja, meusti tanyoe, beungoh sampai seupôt, kemudian seupôt sampai malam. Teungoh malam barô lheueh. Nyan bék ilée taneuk peugah laén. Ya, meuseu na peureulée droe teuh mantong taneuk jak, ka hana tatujan jak. Meuseu na peureulée droe taneuk jak barang gaho, ka hana tujan bijak. Man meunyoe peureulée droe hana tujan jak. Man meunyoe peureulée gob, leubeh lom. Nyo ka? Meuseumayang wajéb pih meukarat teuh walaupun taseumayang cit. Man pulom meunyoe bicara seumayang sunat. Nah, jadi memang jih leulah. Jadi leulah, jadi hanseb dudoe konsentrasi. Tapi nyan hana that pupu. Leulah tuboh untuk mita rezeki nyan hana that brat efek jih. Nyang brat efek jih adalah wa imma bi zikrin wa iradatin wa waswasatin bil qalbi kal mujtahidinal mualliqina. Dan adakala dengan menyebut-nyebut, dengan merencana dan was-was dengan hati, kal mujtahidina al mualliqina, seperti orang yang sedang bersungguh-sungguh yang masih terikat. Yang bahaya, yang paling berbahaya adalah efek yang kedua. Meunyoe soal rezeki dan kebutuhan udeb nyoe hana mampu tahadapi dengan tawakal, maka ijih akan direbut jiwa tanyoe. Irebutnya macam-macam. Pertama ilée akan ipeuhék jiwa tanyoe deungon meungingat. Nyan hareuba salah rezeki nyan bék ilée taneuk peugah laén bak taingat mantong kok jra teuh. Meuseu nyoe tanyoe teungoh udeb gasien teuh. Ka teungoh udeb gasien. Itanyoe nyang na sagai nyang keudroe teuh. Laén sapeue tan. Rumoh misal jih rumoh tanyoe na rumoh. Tanoh nyang keu ubé paih pondasi rumoh sagai. Blang teuh hana. Tanoh teuh laén hana. Aneuk miet teuh na meutujoh. Ka? Aneuk miet na meutujoh. Nyan bék nyan meunyoe tanyoe hana beutawakal, nyan bak tabayang mantong nyoe tujoh boh nyoe pat iduek. Tujoh boh nyoe watée rayeuk nyoe. Pat iduek mantong taneuk bayang. Nyan kaseb keu pangkai susah. Nyan tiep uroe teuh taeu pakoi geuh nyan tahe sabe geudu, tahe sabe geudu. Padahai hana sakét geuh sapeue hana. Rupanya keu lam pikeran geuh tujoh nyoe, tujoh boh cabeueng. Nyoe si pulan jih, nyoe kiban cara jih. Si jih kiban cara. Nyan kaseb keu pangkai dan biasa jih meunoe. Meunyoe tanyoe ka galau pikeran deungon taseumiké gata nyan, nyan hana teupeue seumiké laén. Nyan ureuëng ka susah, meuseu ureuëng susah, ureuëng ka susah, nyan meunyoe deuk geuh, ureuëng ka susah, meunyoe deuk geuh na geuteupeue bajée bu. Na geuteupeue? Hana geuteupeue bajée bu. Ureuëng susah, deuk geuh nyan hana geuteupeue bajée bu. Meunyoe na ipeuingat gob jak pajoh bu, barô geuteupeue jak pajoh. Peue makna takeuneuk peugah? Makna takeuneuk peugah, meunyoe jiwa tanyoe nyoe ka icok lé susah, maka tanyoe hana keuseumpatan beupikir normal untuk menyelesaikan persoalan nyang teungoh tahadapi. Nyan hana lé jih tanyoe kabeh. Jadi hari-hari tanyoe hanya dalam susah, dan hari-hari tanyoe hanya dalam geulisah, dalam taseumiké sesuatu yang padahai ata nyan Allah punya cara sendiri untuk menyelesaikan ata nyan. Man meuseu lôn tanyong meunoe. Kira-kira nyoe ureuëng syik tanyoe jameun na sayang keu tanyoe? Sayang. Meunyoe na geuh mantong ureuëng syiek tanyoe meunyoe tatanyong, kira-kira meunyoe gobnyan hawa geuh até masa jameun mantong na droe geuh, mantong na ureuëng syiek tanyoe. Hawa ureuëng syiek tanyoe keu geutanyoe, hawa geutanyoe peue udeb tanyoe beumangat that-that peue lagée nyang kana nyoe? Peue lagée nyang kana nyoe peue beumangat udeb? Beumangat, kan beumangat. Ya kah? Beumangat. Itanyoe keu aneuëk teuh peue hawa teuh tahu, peue hawa teuh aneuëk teuh meunan-meunan laju peue beumangat that udeb? Beumangat. Ayah tanyoe peureulée keu geutanyoe beumangat udeb. Ureuëng syiek tanyoe peureulée keu geutanyoe beumangat that udeb. Mai tanyoe, ureuëng syiek tanyoe kan sampai habéh umu kan mantong geupike keu geutanyoe beumangat. Tapi geutanyoe kan teutap lagée na droe. Nyo kan? Na trok lagée ureuëng syiek teuh hawa? Hana. Tanyoe tabeurharab keu aneuëk tanyoe kan lagée nyan cit. Teutapi beutatupeue bahwa aneuëk tanyoe nyoe jih na jalan udeb droe. Sebagaimana tanyoe na jalan udeb droe teuh, nyang jalan udeb tanyoe gohlom teuntée lagée nyang geubayangkan lé ureuëng syiek teuh. Lagée gohlom teuntée lagée nyang geupeusiapkan lé ureuëng syiek teuh. Ureuëng syiek tanyoe jameun kan geupeugét rumoh kadang-kadang ka agak rayeuk bacut. Deungon harapan kan lheueh tameukeuluwarga tanyoe kan beutatinggai toe geuh nyan, tapi kan hana lagée nyan. Hana. Hana meuteumpat. Meuteumpat, meuteuyalek kadang bak rumoh nyang teungoh taduek uroe nyoe hana teuyalek kadang-kadang inan tanyoe, teumpat tinggai tanyoe. Peue makna takeuneuk peugah? Makna takeuneuk peugah jih ureuëng udeb nyoe jih na jalan droe. Meuaneuk hana saboh na mantong, meuseu hana saboh na, aneuk hana ureuëng syiek, hana keuluwarga sidroe sagai. Jih teutap jih na arah dan na jalan udeb droe. Pakon? Karena nyang menentukan arah dan jalan udeb nyoe kon ureuëng syiek, tetapi yang menentukan arah dan jalan udeb adalah Allah. Jadi, hana bleuem seubeutôi jih. Hana masalah jih teuntang ata nyan. Mas, pakiban cuman sagai, itanyoe peue nyang teungoh tahadapi, hadapi deungon teunang, seurahkan ata nyoe keupada Allah. Pakiban keu depan nyoe, eunteuk meunyoe-meunyoe segala macam nyoe pakiban nyoe. Nyan atra pakiban-kiban, pakiban-pakiban nyan jok keudeh mandum bak Allah. Meunyoe gadôh tapakiban-pakiban, meunyoe gadôh nyoe, meunyoe lagée nyoe paki, lagée jih paki, nyan i rumoh teuh meusikin hana jiyue keubah. Nyo kah? Man tabloe sikin, tapeuduek di bak dapu. Nyan paki nyoe maté hana taeu jak aneuk miet tiam en sikin nyan jak koh droe. Kan meusikin hana jiyue bloe. Hana jiyue keubah i rumoh. Tetapi tanyoe ka hana lagée nyan. Hana. Nah, jadi seharusnya dalam soal-soal yang lebih besar tentang kehidupan nyoe meunan kheueh cara geutanyoe taseumiké, meunan kheueh cara geutanyoe takonsep kehidupan tanyoe supaya tanyoe tenang, supaya jiwa tanyoe tenang, até jiwa tanyoe tenang, baru kemudian tanyoe tatemukan kedamaian udeb, até damai udeb tanyoe baru tatemukan kenikmatan di dalam beribadah.